Salve, salve, rapaziada. Polexter RTS aqui. Mais um dia aí pra jogar Age of Mythology, né? Retold. Thank you very much for your presence. That's it, guys. I appreciate that. And be more than welcome here. And hopefully you can enjoy our live stream. And the game we are going to play, it's a kind of RTS games. It's very similar to chess. And I hope you enjoy. First of all, I'd like to say thank you for everyone who followed me, who helped me to reach our dream. Now I'm very happy playing Retold. If you are watching me, you made a difference in our life, and if you can support us in anywhere, you can do it. We are now live on YouTube, Kiki, and Twitch TV. So there are a lot of ways to support us if you want. And that's it, guys. We have hours ago a myth for the live stream. Is to win more than lose. We try to play unless 5 games. Hopefully you enjoy our content and like it. I'm Polexter RTS from Brazil. I'll be very happy if you follow me. Or type anything else on the chat. Let's go. It is in Brazil. Tilbúin? Veiðimaður? Já, skipan ég vil. Tilbúin. Timbursveit, ég vil samþykkt. Grjótsveit. Til skipan samþykkt. I always try to change my Til skipan start. satt. Skipan satt. Timbursveit. Tilbúin, ég vil. Satt. Já! Já, ég samþykkt. Satt. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin, ég vil. I made a mistake on my start, Samþykkt. but actually, Til we are not playing bad enough. I think that's fine the way we are playing, Grjótsveit. Já, but you samþykkt.
delay us a bit. Small trouble, just a small Skipa, ég trouble. vil. Grjótsveit. Til já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin samt satt. Timbursveit. Skipan satt. Samþykkt. Ég satt. Til skipan samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Satt. Til skipan samþykkt. Ég vil. Já, veiðimaður, veiðimaður. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Til já. Skipan. Til já. Til tilbúið. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég satt. Samþykkt. Skip, já, ég satt, tilbúin, samt já, ég satt, já, ég vil, samþykkt, Tilbúin. Ég vil. Satt. Tilbúinn? Hver satt ég vil? hver, já, ég vil, Hver er satt? Grjótsveitn. til, satt, samþykkt, já, hver er það, ég vil, Hver er það? Samþykkt. Timbursveit. Tilbúin. Ég hef samþykkt. Samþykkt. Já. Sækir já. tilbúin, Já. Ég til orðstuðslag. Já, sækið. skipan, já, Tilbúinn. Já. Tilbúin. hver er þar, Já, ég vil.
samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Já, að ráð. Skipan. Til orustu slag. Já. Samt atrás. Hver er þar? Tilbúin. Já. Já. We did that. Ég vil. Great samþykkt. defense. Those shit centaurs. Tilbúin. Já, sækir. Já. Hver er? Já. Ég vil. Til orustu slag. Já. Satt. Samt atrás. Hver ég satt? Já. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan, ég vil. Já, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Veiðimaður. Skipan. Tilbúin. Satt. Veiðimaður. Skip, samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Skipan. Já. Ég samþykkt. This map is from new patch. The last update we had on Age of Mythology Retold, Tilbúin. if I'm right. Samþykkt. It's a Ég vil. pretty cool map. I like it. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Hver er þar? Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Já. Satt. Skipan. Skipan. Já. Til orðstuðslag. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Til orustu slag. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Hver er þar? Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Hver er þar? Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Að ráð. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Satt.
Grjótsveit samþykkt. Já, ég vil timbursveit. Skipan. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Já, samþykkt. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Fjósamaður. Tilbúin. Ég vil. Skip. Satt. Já, ég samþykkt. Já. Hver er já? Já. Ég vil. Skip. Satt. Satt. Já, ég vil. Já. Hver er þar? Skipan? Já, satt. Ég grjótsveit. Tilbúin. Já, satt. Satt. Skipan. Tilbúin. Ég samþykkt. Almost. Hver er þar? Já, ég veiðimaður. Where's my music? No music. It's hard to Se você play. quer criar um app, mas não faz ideia de como programar ou por onde começar, conheça a Base 44. Eu criei um app para seguir hábitos diários que ajuda usuários A mulherzinha tá chata aí. Pronto. Vamos embora. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já, ég vil. Já, satt. Tilbúin. Já. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Samþykkt, satt. Tilbúin. Já. Hver er það? Ég fjósamaður. Tilbúin. Satt. Fjósam samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Fjósamaður. Það samþykkt. Já. Já, aðra til orustuslag. Aðrás samt ég vil sæki til orustuslag. Hver er þar? Já, satt. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Aðrás. Ég satt, já. Ég tilbúin, satt. Já. Já. Til í samþykkt. Hver er þar? Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Já, satt. Já, veiðimaður. Satt, já. Já, Tilbúin. Timbursveit, veiðimaður. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil veiðimaður. Já, tilbúin. Ég sassa. Veiðimaður. skipa. Hver er það? Ég vil, já. Tilbúin, samþykkt. Já, já. Já, ég samþykkt, já. Hver satt? Ég vil. Skipa, samþykkt. Já, samþimbursveinn. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Samþykkt. Já, ég satt. Samþykkt. Já. Ég vil, já. Ég vil, já. Tilbúin. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Hver satt? Já. Skipan, já. Samþykkt, já.
Skip. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég, já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já, já, samþykkt. Ég, já. Skipan. Samt ég vil. Tilbúin. Skip. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Timbursveit. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Skip. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Sækið. Skip. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Skipan. Ég fjósamaður. Hver er það samþykkt? Ég vil. Veiðimaður. Samþykkt. Til, já. Já. Satt. Ég, já. Skip. Já. Ég vil. Fyrir satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Timbursappi, timbursveit. Já. Skip samþykkt. Fyrir, já. Til atrá. Já. Til atrá. Já. Tilbúin. Já. Atrá. Til at, já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Til orustu slag. Atrás. Samt til, já. Ég vil. Tilbúin. Fyrir þann. Skipan. Tilbúin. Satt. Ég vil. Grjótsveit. Já, Tilbúin. Satt. Já. Veiði sam. Ég við sam. Já. Satt. Skip, timbursveit. skip samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Til orustu slag. Skipan. Tilbúin. Já. Ég sam. Já. Tilbúin. Ég. Já. Hver er atrás? Mierda. Sveinn. What the fucking shit, guys? Sam. Já. Big shit there. Was attacking. Wrong. Hver ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Já. Ég. Já. Skipan. Ég vil satt. Ég vil satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já, ádrás. Grjótsveit. Ég vil. Samþykkt. Ég. Já.
Ég vil. Timbursveit. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Skipan. Tilbúin. Satt. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Satt, já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Já. Já, samþykkt. Timbursveit. Ég vil. Já, satt. Timbursveit. Ég vil samþykkt. Satt. Ég vil. Timbursveit. Já, ég vil. Satt til. Já, sækið fram. Satt. Samþykkt, já. Satt. Ég vil. Já, til aðra, já, til orustuslag. Til satt. Skip. Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Já. Til orustusslag. Já, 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 sækið fram. Ég vil samt. Já. Já. Skipan. Til orustusslag. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Já. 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 Timbatrás. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já, grjótsveinn. Grjótsveinn. Satt. Átrás. Já. Ég vil. Satt. Tilbúinn. Já, samþykkt. Ég vil. Já, já, ráð. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Satt, já. Húsa, húkarl. Atrás. Hver er það? Ég samt satt. Samþykkt. Sækið fram. Skipan. Tilbúð samþykkt. Já, ég vil. Samt satt. Já, ég vil. Hver er þar? Já, já. Tilbúinn. Já, samþykkt. Satt. Já. Hver samþykkt?
Tilbúin timbursveit. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Tilbúið samþykkt. Já, satt. Hver satt? Ég vil. Tilbúin. Ég til orustuslag. Timbursveit. Já, samþykkt. Not happy if you just resume, but was our first game of the night. GG. It was a good game. Let's check for more games, guys. Let's see what's going. Say thank you for following me. If you don't follow me yet, please do not forget to follow us. You can click here and sign our Prime benefits. You can donate. You can send tips, Pix in Portuguese. It's a kind of payment. So that's it, guys. Let's try to find it. Is that my webcam reason or not? No, only my browser. Guys, don't forget to leave the like. So let's go for next game. The Japanese. Já, satt. Tilbúin. Samþykkt. Oh, what the fuck, you guys? It is a for fucking Smurf. Já. Satt. Only 5 games in his account. No losses. Will be Tilbúin. very hard to play. Skipa. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég samþykkt. Skip. Satt. Til. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Skipan. Til skipan. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Satt. Timbursveit. Já. Skipan. Satt. Tilbúin. Timbursveit.
Timbursveit. Til já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Skip samþykkt. Já, timbursveit. Já. Til já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já, samþykkt. Skipan satt. Tilbú. Ég atrás. Veiðimaður. Já. Ég vil. Til skipan. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Til skip samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Hver er ég vil? Já, til orrustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Satt. Já, ég satt. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Satt. Já. Satt. Já, samþykkt. Tilbú ég satt. Skipan. Satt. Veiðimaður. Hver er samþykkt? Atrás. Já. Já, samþykkt. Hver er þar? Já, já. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Atrás. Hver ég satt. Til já. Ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Atrás. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Til. Já. Ég. Já. Satt. Til orrustuslag. Já. Samþykkt. Satt.
Samþykkt. Hver er samþykkt? Já, já, til orustuslag. Já, atrás, skipan. Tilbúin. Já. Já, atrás, ég satt. Já, já. Ég viss, samþykkt. Já, Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Hver er það? Já, satt. Samþykkt. ég vil. Já, já, já. Ég samþykkt. Já, já, ég vil. Samþykkt. Grjótsveit. Skipa. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já, ég samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Já. Satt. Já. Samþykkt. Já, satt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, ég samþykkt. Satt. Timbursveinn. Veiðimaður. Hver er þar? Veiðimaður. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Grjótsveit. Já, ég vil. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Ég vil. Hver er já? Veiðimaður. Skipan satt. Timbursveit. Tilbúin. Hver er það? Já. Satt. Ég vil. Skipan. Skipan. Já, satt. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Skipa. Ég vil. Grjótsveinn. Grjótsveit. Já. Hver satt? Tilbúin. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Samt til orustuslag. Já, satt. Samþykkt. Satt. Já, satt. Já, ég vil. Já. Ég vil. Hver er þar? Já. Til orustuslag. Já. Tilbúin. Rás. Já. Já, satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Sækið fram. Til satt. Skipan. Tilbúin.
Samþykkt. Já. Hver er það? Já, ég satt. Já, satt. Til Já, ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Til forystuslag. já. Skipan. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já, já. Til sætið fram. Skip. Ég vil. Tilbúin. Já. Skip. Sætið fram. Já. Ráð. Skipan. Tilbúin. Já. Skip. Ég. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Já, ég vil. Skipan. Ég samþykkt. Skipan. Já, til og fyrir ég vil. Atra til orustuslag. Satt. Já, já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Ég skipan. Já. Tilbúin. Já. Ég já. Til. Já. Ég samþykkt. Til satt. Já. Já. Hver er þar? Satt. Grjótsveinn. Fyrst ég vil samþykkt. Skipan. Já, satt. Já, samþykkt. Hver er þar? Já, ég vil. Já, satt. Já. Fjósamaður. Tilbúin. Tilbúin. Já. Skip. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Too strong it was. Til samþykkt. Já, samþykkt. Já. These guys are very unfair. Like sick, too strong. Ég vil. Hver satt? Samþykkt. Já, ég Timbursveinn. Hver er þar? Satt. Já, samþykkt. Tilbúin. Atrás. Ég vil til orustuslag. Satt. Ég, já, samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Hver satt? Já. Já, ég vil. Tilbúin. Já, satt. Já, ég vil. Skip samþykkt. Hver er ég vil? Tilbúin. Já, satt. Ég satt, samþykkt. Skipan. Skip. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil, já. Tilbúin. Tilbúin. Samt tilbúin. Ég vil. Já. Hver er þar? Tilbúin. Já. Atrás. Já. Hver er það? Já. Til og já. Ég vil. Samþykkt.
Tilbúin. Já. Satt. Já. Já, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Hver er það? Tilbúin. Já. Já, skipan. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Satt. Ég vil. Tilbúinn? Til orustuslag. Já, ég vil. Grjótsveit. Hver er það? Samþykkt. Grjótsveit. Grjótsveit. Já. Já, samþykkt. Já, ég satt samþykkt. Fjósamaður. Skipan, samþykkt. Tilbúin. Já. Hver er það? Atrás. Já, já, sækið fram. Til atrás. Já. Til orustu atrás. Hver er það? Já. Til orustu slag. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Skipan. Já. Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver er þar? Til sækið fram. Já, satt. Grjótsveit. Atrás. Já. Hver er það? Já. Veiðimaður, fjósamaður. Já. Tilbúin. Sa. Samþykkt. Ég satt. Já. Skipan. Atrás. Sam ég vil. Skipan. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Já. Sækið fram. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Hver er þar? He's Ég over. vil. Timbursveit. Which was the land that he gets meat cohesion. Skipan. Hver er þar? It looks very strong and Ég all. samþykkt. Já. Ég vil. Já. Satt. Já. Ég vil. Satt. Já. Skipan. Hver er það? Satt. Já. Timbursveit. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Sem ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Til orustu slag. Já. Hver er það? Satt. Atrás. Til samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Til satt. Veiðimaður. Sem ég samþykkt.
Skip. Tilbúin. Sækið fram. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Atrás. Tilbúin. Já. Já. Sækið. Já. Samþykkt. Til að. Já. Fer ég við. Til orustu slag. Já. Já. Tilbúin. Sækið. Já. Ég vil. What the hell, guys? Já. Samþykkt. I hate when I don't know the power of my opponent. Já. Til samþykkt. Já, grjótsveinn. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Já, ég vil. Ég. Já. Til. Fer það. Skip. Já. Skip, já. Grjótsveinn. Já, já, samþykkt. Tilbúin. Tilbúin, já. Tilbúin. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Hverju ég vil. Samþykkt. Já. Ég grjótsveinn. Ég. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já, ég vil. Satt. Já, samþykkt. Já, ég timbursveinn. Grjótsveinn. Tilbúin. Skip. Atrás. Ég vil samþykkt. Já. Sækið fram. Grjótsveit. Satt. Átrás. Tilbúin. Já. Já. Grjótsveit. Skip. Tilbúin. Já. Já. Til orusturslag. Grjótsveinn. Skip hann. Tilbúin. Já. Skip hann. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Grjótsveit. Fer ég samþykkt. Satt. Tilbúin. Til orustu slag. Skip hann. Já. Sækið fram. Já. Já. Hvað er það? Timbursveit. Skip atrás. Samt ég vil. Skip. Já. Tilbúin. Sækið til orusturslag. Fer samþykkt. Ég vil. Satt. Timbursveinn. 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 Skip hann. Já. Hvað er það? Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Já. Já. Ég. Já. Samþykkt. Ég. Já. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég
Japanese it is very, very strong. Skip one. Tilbúin. Já, já, ég er samþykkt. Tilbúin, já. Impossible, guys. At this time, too long time to win against Japanese Civ. You should do it quickly as possible if you wanna win. Yeah, guys, I'm back right back. I didn't win any game yet. Oh yes, no, not yet. Just 2 defeats. Well, guys,
3 more games. Guys, if you don't follow us yet, do not forget to follow. Right? We are a small streamer. And if you don't follow us yet, it will help us a lot if you follow. Já, veiðimaður. Tilbúinn. Ég vil. The map is not too bad Já, ég for vil North. samþykkt. Veiðimaður. I like this map. Já, tilbúinn. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. It's gonna be holding against Fred. Ég vil. Don't know yet. What is the best strategy to use? Sjá. But during the game, we're gonna find someone. And Skipan? we will try to win this game for sure. Skip hann. Skip Atrás. Grjótsveinn. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. You guys can put extra from Brazil. Já, samþimbursveit. And I have a dream to be maybe one day recognized as a streamer. Já, skip. And Já. Já. learning better English. Learning better English. And see Veiðimaður. Hver er það? Já, satt. how it's gonna Já, be. veiðimaður. Já. Ég vil. Já. Sjá. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Veiðimaður. Samþykkt. Veiðimaður. Til skipan. Já. Samþykkt. Skip hann. Já. Skipan. Til já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Tilbúinn. I like to use a flare in this map. Já. Skipan. Ég. Já. Samþykkt. Til já. Ég vil. Já. Ég. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan? Ég vil. Timbursveit. Hver er það? Veiðimaður. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Grjótsveinn.
skip, samþykkt, já, samþykkt. Hver þar? Já. Já. Samþykkt. Til, já. Til skipan, Skipan, satt. Ég vil. já. Tilbúin. Ég samþykkt, já. Já. Hver satt? Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Já. Já. Skipan, ég samþykkt, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, tilbúin. Satt. Ég, já. Satt. Ég satt. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Satt. Já. Já. Samþykkt. Atrás! Já! Já! Atrás! Nice, nice. Sækið, já! Sækið fram! Ég vil. Oh, perfect time. Skip. Ég, já. Til Samþykkt. skipan, satt. Tilbúin. Hver það? Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Já, já. Skipan? Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Hver þar? Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Til Tilbúin. orustuslag. Samþykkt. Satt. Skipa. Satt. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skip. Ég, já. Til satt. Ég samferir það. Já. Atrás. Já. Já. Til og skip. Satt. Já. Skip, satt. Tilbúin, satt. Ég vil. Já. Atrás. Ég, já. Já. Til orustuslag. Ég Tilbúin. vil. Satt. Skip. Já. Satt. Já. Ég vil. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt, ég vil. Já, já. Ég samþykkt, já. Skipan, já, ég vil. Hver það? Já. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Ég samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Skipan, ég tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Já, samþykkt. Já, grjótsveinn. Oh, nice defense. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Já. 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 Ég samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Atrás. Já, ég vil. Skipa, sækið. Tilbúin. Samþykkt. Hver já.
Skip. Samþykkt. Já, ég vil. Atrás. Til satt. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Til. Atrás. Já. Já. Ég. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Til orustu slag. Já. Ég vil. Já. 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 Hver er þar? Satt. Til orustu slag. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er þar? Ég. Já. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já. Grjót. Til ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Ég. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Já, já. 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 Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Satt. Satt. Ég vil. Ég vil. Satt. Já. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Já. Ég satt. Já. Samþykkt. Ég satt. Já. Já. Já, ég vil. Satt. Fjósamaður. Satt. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Fjósamaður. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Til skipan. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Satt. Til. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Hver er það? Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Satt. Ég vil. GG, guys. Nice to make the first victory of the night.
It was a great game. It's a new account. He played very well as well. But he lost lots of units where he was trying to ride with the cavalry. Actually, we play better with respect, we play better. That's why we won. Guys, don't forget to follow us if you don't follow me yet. Yeah, right. Just click in the bottom and follow. I try to have more engagement on Kick, but it's difficult platform to increase the number of real viewers. Guys, if you can follow us, I'll be very happy. And if you are watching us using your Twitch TV, you can give a Prime benefit for free, subscribes, bits, donates, and anything you think is good. And if you want, if you are able to help us, and maybe if financial support at this moment, we need actually $20 or $10 on Twitch channel. Tilbúin. Já, Timbursveit. Tilbúin. Já. To cash out. It was Ég vil. a birthday of the channel, Til skipan. and we reached our first Já. difficult goal Ég on vil. Twitch channel. Já. Ég vil. Our first 500 followers. So now, our main goal, Hver þar? Veiðimaður. if you are talking about Twitch channel, is to reach Skipan? Ég vil. 1,000 followers. Já. Veiðimaður. But real followers, I mean, people who likes RTS games. Hver þar? Veiðimaður. Já. Skipan. Samþykkt. Yeah, the guy's Til song skipan. is Murph. Já. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin, veiðimaður. But let's try to make his game even harder. Já, ég vil. Já. Veiðimaður. Til skipan. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Til skipan. Sat on Anatolia is not a good matchup for Fred. Egyptian gods used to be very strong in Já. this Skipan. Samþykkt. Já. map. Skip. Tilbúin. Til. Já. Ég vil. Sjá. Já. Já. Til skip. Samþykkt.
Já. Já. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Til skipan. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Timbursveit? Já. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Já. Já. Skipan. We didn't get how to do this is the most important stuff. So that's why I'm not so Ég vil. too worried about Til skipan. that. Look, he knows how to play very nice in these map. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Já. Satt. Skipan. Tilbúinn. Til skipan. Til já. Ég samþykkt. Hver? Tilbúinn. Skipan. Ég vil. Já. Já. Tilbúinn. Já. Ég vil. Tilbúinn. Ég satt. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Já. Já, samþykkt. Grjótsveinn. Tilbúinn. Já, atrás. Hver er það? Satt. Já. Skipan. Skipan. Já, já. Já, ég vil. Samþykkt. Til orustuslag. Satt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Grjótsveit. Til skipan. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Skipan. Very hard map. Samþykkt. Já. Satt. Hver er þar? Ég á samt satt. Grjótsveinn. Satt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Hver er það? Tilbúinn. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er þar? Satt. Já. Satt. Ég vil. Skipan. Ég samþykkt. Já. Ég satt. Já. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Ég já. Satt. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúinn.
Nice, nice. Flawless. Fire. Satt. Sækið fram. Ég. Satt. Ég satt. Why are villager dead? Já. Skipan. Ég vil. Yes. Já. We did a good play. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Satt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Ég vil. Hver er þar? Já. Tilbúin. Ég visa timbursveit. Tilbúin. Skip. Sækið. Hver er það? Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Til. Ég satt. Hver er satt? Já. Skipan. Samþykkt. Já. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Satt. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Satt. Ég vil. Já. Skipan. Já. Satt. Timbursveit. Já. A til orrustuslag. Samþykkt. Já. Tilbúin. Hver er það? Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Atrás. Hver er til orrustuslag? Til. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Satt. Já. Já. Tilbúin. Satt. Já. Já. Satt. Hver? Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skip. Grjótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Grjótsveit. Skip. Ég. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skip. Tilbúin. Hver? Já. Ég vil. Sækið fram. Satt. Hver er það? Ég vil. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Ég fjósama timbursveit. Tilbúin. Skipan. Skipa. Satt. Já. Samþykkt. Timbursveit. Já. Timbursveit. Tilbúin.
Hver er það? Ég vil. Grjótsveit. Grjótsveit. Já, grjót samþykkt. Tilbúin. Grjótsveit. Skipan. Grjótsveit. Skipan. Satt. Grjótsveit. Já, satt. Já, ég vil. It's very difficult to up. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Skipan. Já, ég vil. Hver satt? Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Til satt. Ég vil. Satt. Til ég. Já. Samþykkt. Hver er satt? Ég. Já. Já. Ég vil. Skipan. Satt. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Hver er satt? Já. Skipan. Til orð. Atrá. Tilbúin. Já. Ég vil. Skip. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver satt? Já. Ég vil. Til já. Samþykkt. Já, já. Satt. Skip til orustuslag. Já. Til orð. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. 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 Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Hver er satt? Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Skip. Já, já, sækið. Sækið fram. Tilbúin. Satt. And life and the Baxter I don't yes Thank you guys. more than weapon in our life strain. If you can do something to help us, I appreciate that. It more than welcome. Ja, satt. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Til ég vil. Samþykkt. Skip. Sækið fram. Satt. Hver er til orð. Atrás. Tilbúin. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Já.
Skip samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Til. Satt. Timbursveit. Já, smissa. Satt. Skipan. Ég vil. Hver satt? Já, ég vil. Til samþykkt. Ég vil. Skip, ég vil. Tilbúinn. Tilbúinn. Skip. Ég vil. Já, samþykkt. Satt. Ég grjótsveit. Satt, timbursveit. Hver er samt? Ádrás. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Fjósamaður. Hver? Hver er samþykkt? Já, satt. Já, satt. Skipan. Já. Já, ég timbursveit. Tilbúinn. Samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Ég vil. Skipan. Satt. Fjósamaður. Skipan. Já. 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 Já, samþykkt. Já, já. Tilbúinn. Timbursveit. Samþykkt. Hver er tilbúin? Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Já, ádrás. Ég samþykkt. Ég vil. Tilbúið samþykkt. Ádrás. Skilsamt. Já. Já, ég vil. Grjótsveit. Skip. Skip. Já. Tilbúinn. Skipan. Satt. Ég satt. Ég vil. Já. Skipan. Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já, samt ég vil. Tilbúinn. Já. Samsa. Já. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Timbursveit. Já, satt. Skipan. Já. Tilbúin. Satt.
Hver er það? Samþykkt. Tilbúin atrás. Tilbúin. Ég vil. Hver? Já. Já, ég vil. Satt. Atrás. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Yeah, it was a good game. Hver er það? Átrás. Tilbúin. Ég Já, átrás. What is the rating? Definitely. He's more than he looks. He played so well. And that's it. 3 defeats and 1 win. Let's go and play again. Valeu, Jadinho. Valeu, mano. Tá salvado, Jadinho. Obrigado da presença, mano. Tamo junto. Vamos que vamos aí. Já volto, rapaziada. 2 minutinhos. Cansou a cabeça isso daí de mar com terra. Land with sea. My mind got crowded. I'm back right back, guys. Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the Savannah, I'm coming home, Savannah, we'll never be alone, Savannah, the beauty of the world, Savannah, let's all take a walk, Savannah, I'm coming home, Savannah, we'll never be alone, Savannah, the beauty of the world, Savannah, let's all take a walk.
Hey guys, midnight. Oh, 00 in Brazilian time. Sorry about the delay. Where is my song? We found a song. That's it. We're searching for a game. Hope you're not facing any Numbers Murphy or something. Some people in a bad intention. I hope to play a good match. And that's it, guys. Thanks million for being here. And if you can follow us, please follow me on Twitter and YouTube. We are trying to reach a huge number, 1,000 followers on Twitch TV and 2,000 followers on YouTube. But my YouTube channel is a little bit messy, you know. It's a mixed content, so not many people who follow me on YouTube, they follow me because of the game or Skipan, veiðimaður. something like that, you know. Skipan, something. Já, veiðimaður. Hver er það? Ég vil. Veiðimaður. So I can't Tilbúin, answer. Já, ég vil. Til já, something. It's Hades against Firm. Something. Satt. Ég vil. Timbursveit. Til já, satt. If you think about Zeus and Poseidon, I prefer to play against Reyes. Ég vil. No centaurs. They hurt a lot. Skipan, something. Good Radicus. Til já, satt. Til skipan, something. Tilbúin, veiðimaður. Veiðimaður. Skipan, veiðimaður. Tilbúin, satt. Já. Til skipan. Ég vil. Til já. Something. Yeah. Til skipan. They start. Looks good. Til já. Satt. I Til always skipan. change the way I Ég play. vil satt. Hver er það? Veiðimaður. It's often on my start. Skip, já. Veiðimaður. Sometimes I can do a good start. Sometimes I Yeah. can't. But we always try to improve. Tilbúin. Something. Satt. Freya or Ur. Hver er þar?
Skipan. Ég vil. Skipan. Til skipan. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Til já. Satt. Veiðimaður. Já, samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúið. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Skipan. Já. Já, satt. Já. Hver satt? Ég samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Til já. Já. Satt. Já. Ég vil. Til ég satt. Samþykkt, satt. Fjósamaður. Hver er þar? Satt. Grjótsveinn. Tilbúin, samþykkt. Skipan samþykkt. Ég vil. Satt. Til já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Ég satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já, satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver já. Skipan. Satt. Skipan satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Satt. Hver samþykkt. Skipan. Já. Til. Já. Ég vil. Hver er það? Satt. Já. Ég satt. Já. Já. Satt. Ég. Já. Til orustu. Hver er það? Já. Ég samþykkt. Ég. Já. Hver er skip samþykkt? Ég já. Satt. Timbursveit. Til samþykkt. Já. Ég. Já. Satt. Tilbú. Timbursveit. Hver samþykkt? Ég vil. Til. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. What he wants. Hver er þar? Satt. Ég vil. Skipan satt. Grjótsveit. Timbursveit. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt.
Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Til satt. Timbursveit. Veiðimaður. Já. Skipan. Satt. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Samþykkt. Já. Skipan? Hver er þar? Timbursveit. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er satt? Já. Já, satt. Samþykkt. Fjósamaður. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan samþykkt. Ég vil. Já. Hver er það? Ég vil. Hver er þar? Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég satt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Grjótsveit. Já. Elvis and the Baxter Aldenes i måten laban i line for strain. If you get the something to out this, I appreciate that it more than welcome. Ég vil. Já. Hoje tá fácil não, Jardim. Til samþykkt. Veiðimaður. Muitos jogadores que parece que sabe tudo meus movimentos. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Eu vou pra um lado, o cara já sabe que Já. eu tô ali. Quanti Acabou, né? partiro Chama nele. sur mare per mare Tilbúin. Giornoia Vedo tu contere quante Satt. cessa la vita. Já. Skipan. Hver er þar? Ég vil. Chamamos o Bocelli, agora vamos ver se a gente Grjótsveit. não decepciona o homem, né? Vamos ver Tilbúin. Hver? Ég vil. Já. se vai ser bonito aqui. Ég vil. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég satt. Veiðimaður. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Skipan. Hver? Já. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Samþykkt. Something in a bottle called someone of Já. you. Satt. Something gonna be me now. Something making you to feel. Já. It's down again, you baby. It's only glory distante. To master, Jumini nave. It's only do it, just do it. Restaurare i nostros
La solidão É isso, né? Já, Mandamos a Laura Pausini aí, mandamos também Já. Ég grjótsveit. samþykkt, satt. o nosso Marcelli aí, né? Ég grjótsveit. Já. Til ég vil. Hver er þar? Já, aðra samþykkt. Til orustu slag. Já, satt. Aðrás. Skipan. Já, til sækið fram. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Ádrás. Já, rás. Já, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Go Yeah, that so- be one kiss to go mighty ass, and now take you there. Skipan. Já, til orustu slag. Hver, já. Essa aí foi de Song, Tilbúin. Michael Jackson, Made for Us. Hver er það? Skip, samþykkt. The King. Til ég vil. Já, til. Já, sækið fram. Ég Já. vil. Satt. Já. Já, satt. Skipan. Aðrás. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Satt. Til Veiðimaður. já, samþykkt. Ég vil. Do you think I might have a chance with someone as gorgeous as you? Skipan. No, Timbursveit. no. No. We are married. Já, samþykkt. Satt. Hver ég vil. Skip, já, aðrás. Hver er já? Til já. Samþykkt. Satt. Going to follow, send tips and single with me. Clap your hands now. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Great music is. Ég vil. Já, samþykkt. Til. Já. The massive success with hits. Top 10 hits. Fyrst satt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Til sam. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. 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 Ég sam. Satt. Ég vil. Tilbúin. Hver sam satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Du vet ma. Lavadu lavada. Wait now. Estamos chamando todos os deuses aí. Os Rei Leão.
Ég vil. Hver þar? Atrás. Skip til orrustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Satt. Skipan. Satt. Ég já. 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 Sækið fram. Hver þar? Ég samþykkt. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Atrás. Skipan. Ég sækið fram. Já. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. And no fear for atomic energy. Hver það? Cause I know then can't stop the time. Já, ég vil. Satt. What do I have to say? Samþykkt. Another song of freedom. Skip. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Skipan. Ég satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Til atra. Ég satt. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Já. Já. Ég samþykkt. Já. Skip. Ég vil. Samþykkt. Hver satt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Skip satt. Veiðimaður. Ég vil. Já. Já. Oh, an old the bad dying the ding. Mama say, Mama say, Mama say. Satt. Ég samþykkt. Ég vil. Skipan. Timbursveinn. Já. Samþykkt. Til orrustuslag. Já. Já. Atrás. Já. Til orrustuslag. Hver samþykkt? Grjótsveit. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég satt. Já. Sækið fram. Skipan. Já. Atrás. Já. Sækið tilbúin. Ég vil. Já. Til orrustuslag. Samþykkt. Já. Skipan. Atrás. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Til samþykkt. Hver ég vil. Satt. Já. Ég já. Hver það? Já. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Skip. Já. Hver þar? Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Satt. Hver þar? Satt. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Já. Satt. Skipan. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin.
samþykkt. Já, já. Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Hver er það? Skipan, samþykkt. Já, já. Ég samþykkt. Til orustu slag. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Skipan, sækið fram. Tilbúin. Til orustuslag. Rás. Já, samþykkt. Já, já. Já, samþykkt. Skip. Tilbúin. Til orustuslag. Satt, ég vil. Samt já. Já. Til satt. Skip. Já, sækið fram. Tilbúin. Já, samþykkt. Hver er það? Ég vil. Já, ég samþykkt. Já, satt. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Hver er samþykkt? Satt. Hver ég vil. Satt. Tilbúin. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Skip samþykkt. Grjótsveit. Já, ég Já, vil. til orustu slag. Já, satt. Grjótsveit. Hver er já? Til satt. Skip samþykkt. Satt, ég vil, satt. Já, ég. Tilbúin. Sæk samþykkt. Ég satt. Hver er satt? Til samþykkt. Hver já? Til orustu slag. Já, satt. Skip sam, ég vil, samþykkt. Já, satt. Veiðimaður. Ég vil samþykkt. Satt. Ég vil. Veiðimaður. Hver er það samþykkt? Til já. Já, satt. Ég já. Ég vil. Til já. Atrás. Satt.
Hver er það sem ég vil? Skipan. Skipan, já. Já, ég samþykk, satt. Tilbúið, já, samþykk, ég vil, já. Veiðimaður. Tilbúið við samþykkt. Já, ég vil, já. Fjósamaður. Skipa samþykkt. Já, fjósamaður. Ég vil. Já, ég vil. Já, satt, ég vil. Tilbúin. Já. Samþykk. Skipan. Satt. Tilbúin. Samþykk. Hver er það? Ég vil. Til orustuslag. Fjósamaður. Satt, veiðimaður. Ég vil. Hver er það? Timbursveit. Timbursveit. Já. Já. Skipan. Já, samþykk. Búkarl. Ég vil. Satt. Timbursveit. Já. Hver er það? Já, ég satt. Samþykk, já. Tilbúin. Ég, já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Atrás! Ég satt. Ég sækið fram! Samþykkt. Satt. Já, ég satt. Já. Samþykkt. Rás. Tilbúin. Skipan, já. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. I'm fucking strong. I have fastest. Tilbúin, já. Búkarl. Skipan, tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég sækið, já. Hver er ég vil? Skip samþykkt. Satt, veiðimaður. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Atrás. Satt. Já, ég vil. Til, já, sækið fram. Já, til já. Já, ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Já, ég, já, samþykkt, ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Timbursveit. We lost all villagers. Ég við samþykkt. Almost done. Hver er það? Skipan? Satt, ég vil. Skip, já. Tilbúin. Já, samþykkt, ég vil. Til ég vil. Samþykkt. Yeah, but Hver, já. Grjótsveit. Skip. Hver er það? Já, samþykkt. Tilbúin. Já.
Ah, what the fuck? Just when I use this power. Then Til. Really sad. Já, samþykkt. Ég vil. Yeah. No more villagers. Porra, velho, que já era, gente. Há muito tempo atrás, no vilarejo aí, muito fraquinho, de Frer, morava nós. E aí do outro lado, tinha um cara que era apaixonado em homens de discórdia, querendo fazer as fantasias mais obscuras. Tá aí, ó. Tá bom, vou falar o quê, velho? O cara quer ser um pau no cu. Não sou eu que vou mudar a cabeça dele, mas é um pau no cu. Já volto aí, rapaziada. 내가 빌런드다.
Ô galera, estamos de volta aí. Pô, agora que tem bastante gente aí, dá pra nós dar uma reclamada também, né? Nós não reclamamos de nada hoje. Ô, vai tomar nos seus cu aí, velho. Deixa eu jogar aqui. E é só isso por hoje, mano. E aguarde o processo aí. Tomar no cu, velho. Os caras querem levar mamada em Discord, mano. Pô, esses loucos aí, a hora que vê a... Ah, sei lá, né, mano? Você não pode falar nada mais no mundo hoje que... Ai, tá falando bosta. Ai, que não sei o que. Processa. Processa minha pica, caralho. Tomar no cu. Caralho. Tanta coisa importante pra fazer. É processar a Age of Mythology. É do cu cair da bunda, né, Jardim? É a pilantra. Mais ou menos esse diploma aí, né, mano? Cadê a Confederação Mundial aí, mano? Ó, eu vou falar uma coisa pra vocês aí, já que vocês enchem o saco do pai, mano. Vocês não querem que eu gaste com outras coisas a grana? Fala o seguinte, mano. Vem aqui me encher o saco. Manda pix aí que eu só uso pra pagar campeonato pros bagulho meu, mano. E é isso. Não tem como sacar, só dá pra pagar inscrições aí. É, faz um mês que os bagulho estão competindo aí. E quem gosta aí dessas paradas de esporte, jiu-jitsu, né, que estão competindo, estão na faixa branca ainda. Já treinam o judô, né? Estão mais avançado. Mas agora eles estão pegando mais um pouco de disciplina e estão curtindo esse rolê aí de campeonato aí. E é caro essas porra aí, mano. Tomar no cu. Quem quiser fazer a boa, manda aí que vocês estão ligados aí, né? Quem é de esporte sabe que fica aí dentro do site aí. E é só pra essas finalidades aí mesmo. E vamos que vamos aí, vamos jogar. E é isso. That's it, guys. Thank you so much for being here and watching us. I'm trying to reach 1,000 followers on my Twitch channel. If you Skipan, já. do not follow me yet, please start following me. Satt. Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Veiðimaður. Samþykkt. Veiðimaður. É isso aí, rapaziada da galera do Brasil aí. Skipan, ég vil. Eu já falei muita bosta aí pra muita gente que ficou mordida com nós aí. Nos Discord aí. Memezinho, pá. E é isso, né, velho? Falei mesmo, mano. Falaram também, eu só dei o troco, então. Foi um negócio meio assim, né? Então, beleza. E aí eu não me aproximei não, mano. Nem quero proximidade. Então, se às vezes você colou em algum Discord aí
ouviu meu nick aí de alguém falando merda aí, mano, Ég vil. faz o seguinte, mano. Til skipan. Faz o Pix. O Pix é a parte mais importante aqui da live hoje, né? Já, ég Faz vil. o Pix. E, mano, e se você quiser, acompanha aí Já, skipan. nosso trabalho. E se tiver da hora aí, segue nós. E vamos pro Samþykkt. nosso segundo sonho aí, 1000 seguidores aí, né? 1000 followers. Our main goal Já, at the moment on Twitch channel. Nothing's impossible. Nothing's impossible. ég vil. But Sjá. Já, I won't say anything more. Just to rebuild my temple and shut up my mouth. Reyði maður. Ég vil. But I like it. skipan. To speak in English by myself, you know. It's a kind of training. Já, tilbúin. Ég, já, It's ég vil. very difficult for me, you know. If I have someone talking to me in English, I can play my English easier. But when I'm alone, trying to create this sentence in English is not Já, something skipan. easy, you know. So I'm very happy Til, já, of those years that we improved a little bit our ég samþykkt. good English. Já, Because actually you use this samþykkt. excuse again, you know. If you are from another country and if you come to Brazil, Skip. Já. for sure you want Satt. Sam. to Timbursveit. speak Ég Timbursveit. a properly Portuguese soon. So that's the same. Skipan. If you can understand Ég me, vil. I'm happy. If you like the way I do my lives, Já. I also happy. Það. If you don't like it, Timbursveit. Hver Sam. I need to say fuck off. You can go for other channel. Just do not annoy us. And that's it. That's it. Samþykkt. The word I must say. Do not annoy us. Já, skipan. Ég vil. I'm very happy today. I found Hver er þar? Sam. Ég vil. I met an old friend of mine with something crazy Til, já, that he used to do in the past, you know. So fucking happy tonight. And today, tomorrow I'm going to travel. And that's it, guys. Já, Enjoying the life, playing Age of Mythology, já, tilbúin. Samþykkt. and that's it. And try to place our tilbúin. children Ég vil. in a good way. This Já, weekend ég vil. they have tournament almost every week, but we always try to Ég vil. Já, arrive one day before because they like it to ég vil. go to some Ég vil. museums and some stuff to learn Tilbúin. histories about their life, Samþykkt. you know. Very nice, guys. Já, ég vil. Grjótsveit. So, 12 years Hver er skip? Já, with the same person. ég vil. She can correct me if I'm wrong. Tilbúin. It's not easy. In the time you are living the world, guys. Because if you want a coach Já, of marriage, ég vil. Satt.
I give you a free coach, guys. And I won't promise things that I can't. Samþykkt. Já. It will be just talking about. Já. If you wanna know how to get married, please stop to smurf me. Hver þar? Ég vil. I can teach you how to get married, man. Skipan. Just be good, man. Samþykkt. Just Já, be tilbúin. Já. goody. In the beginning, Ég. Já. you must do Samþykkt. Ég vil. Já. your maximum if you love it. Já, hver ég You know. But that when Skipan. you are meeting more time, you can talk, you can equalize the balance your relationship. Já. But no, I think I'm wrong, man. Ég vil. Til You know, skipan. cause I Samþykkt. Ég vil. and my wife got married, Satt. cause Ég vil. Samþykkt. in the first day we went out, we cherished the view, we always happy to each other, you know. Hver þar? Já. It's something good, you know. Samþykkt. Don't be dumb, and don't let you be dumb. And this is the first book, ebook. Now you can send the pics. You said to me, you should send the pics for myself. I'm waiting for a pics. Já. Let's see. Satt. Já. 3 years ago. So, how can people believe in yourself, bro? You came into my live stream one time and asked me, what do you want upon extra? Ég. Já. I said, I want a tip. Já. I want a money. And you said, Hver þar? I will say the amount. I will send the money. Samþykkt. Satt. I never send the money. Jacqueline Beach Froster. Já. Ég. Já. Samþykkt. That's it. Get out of my way. Já. Samþykkt. Ég. Samþykkt. Já. Go. Ég. Samþykkt. Run. For a single Ég vil. Já. boy, you know. Everybody knows Tilbúin. you are gay, bro. Hver þar? It's not a big problem for nobody. Satt. Já. Ég. But Samþykkt. in Ég. marriage, you know, Já. Já. Samþykkt. Ég vil. you must respect myself, bro. Skipan. Go to annoy other people, man. Other mans. Get out of me, man. You annoy, bro. You two bastard. Já. Samþykkt. Já. Get away from here, Jacqueline. Lady boy. He's a Brazilian lady boy. Jeg vil. Oh, fuck sick. Get away from my live stream, man. Oh. Go. And be famous Tilbúin. Ég vil. by yourself. Man. Ég vil. Samþykkt. Do need to send the pics, but to annoy myself. It's okay. I forgive your bill, bro. Samþykkt. I forgive you. Ég satt. You didn't send a good pics. That's fine. I said what I wanted, Já. Já. Samþykkt. Já. Ég. Já. but don't be assholes. Samþykkt. Get away, get away. Go to sleep, bro. You play this fucking shit. 20, 48 hours, 35 days on week.
Of course you're gonna win. And when you are losing, you can also smurf, snipe my live stream because it's in real time. No, because I have a Já, ég vil. Já, good education satt. Já, ég vil. from the old times, from the old players, and that's it, guys. Hver það? Tilbúin. Some stuffs Já, aren't ég vil. good. Satt, samþykkt. Some stuffs Já. by myself I think is good, you know. Hver ég, já. But I want to lie. I hate Smurfs Ég vil. Já, samþykkt. because you know Merity Satt, samþykkt. doing against Smurf. I like to know how to play against Mr. Okay. I will do my best to win. But now I will play with it. 1-1-1. Xian. Who is Xian? Tilbúin. Já. Nobody knows, you know, guys. I mean, not good players, Fjósamaður. Veiðimaður. but Veiðimaður. normal players from Brazil that you know. Já, ég vil. Good relationships. But they feel better to promote flame and promote Ég vil. Já, bad stuff and Já. in a bad way. Samþykkt. And always when I do my live stream, they come to annoy myself. satt. Ég, já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég timbursveit. Satt. Já, ég vil samt. Ég satt. Skipan. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Skipan. Hver aðrás. Tilbúin. Já. Samþykkt. What the fuck? Já. Ég vil. Satt. Hello, baby. Samþykkt. Já. Ég vil. Orustu Oh, I slag. love this part. Timbursveit. I think it's beautiful part. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég, já. Applaus. Skip. Ég vil. Já, ég vil. Já, já. Sætið. Já, ég vil. Sætið fram. Til, já, ég. Applaus. Tilbúin. Satt. Já, já. Hver það? Til aðrás. Tilbúin. Til sæt. Já, já. Ég satt. Oh, nice. This unit is so stupid. So stupid. Já, aðrás. What the fucking guys? Skip. Já. Já, samþykkt. Samþykkt. Já, til orustu slag. Tilbúin. Ég vil.
veiðimaður. Too strong unit. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Grjótsveinn. He wasn't sniping. You know? Satt. Grjóts samþykkt. So sad to see. Satt. Ég vil. That means that guy from the Semicab. Ég vil. Satt. Fjósamaður. Já. Já, samþykkt. Grjótsveinn. Satt. Já, samþykkt. Atrás. Skip. Já. Ég vil. Skip. Já. Ég samþykkt. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Skip samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Ég samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Satt. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Sækið. Tilbúin. Já. Hver er Tilbúin. það? Skipan. Já. Samþykkt. My unity is too weak now. This Gullenberg was great before. They nerfed. I didn't understand why they nerfed it. It's unusable. Tilbúin. Samþykkt. It's too weak, very weak. Because before he was fucking strong. So Já, satt. Ég vil. Já. Já. it was a massive change. You know? Tilbúin. Já. And on the other hand, they created Japanese Ég samþykkt. worse until now. Hver er það? Tilbúin. Ég. Of course, you know, Skip. Samþykkt. they wanna money now. Samþykkt. Ég. Já. They wanna show the Japanese power. Já. And Tilbúin. make it easy for new players with this civilization. Skip. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Skip. Sækið. Fram. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Hver er það? Já. Ég vil. Timbursveinn. Skip. Ég vil. Timbur satt. Timbur samt. Já. Timbur sveit. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Skip. Hver er það? Já.
ég satt. Hver satt? Búkarl. Búkarl. Já. Tilbúið samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Satt. Skipan? Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Hver satt? Þinn veiðimaður. Já. Já. Veiðimaður. Skipan. Já. Til orustu slag. Tilbúin. Já. Já. Skip. Ég vil. Samþykkt. Hver satt? Ég satt. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Til satt. Ég vil. Grjótsveit. Skipan. Ég vil. Atrás. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Hver er þar? Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. It is the same again, the same play. Skipan. Ég vil. Look, Satt. I Búkarl. was waiting for my... Tilbúin. Já, satt. There's nothing to do. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Let's Hver see. er þar? Timbursveit. Skipan. Já. Skipan. Ég satt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Grjótsveit. Já. Grjótsveit. Skipan. Satt. Búkarl. Tilbúin. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Til orustu slag. Tilbúin. Ádrás. Já. Ádrás. Já. Til orustu slag. Skip ækið fram. Já. Skip samþykkt. Grjótsveit. Hver er þar? Skipan. Atrás. Tilbúin. Satrás. Já. Hver er já? Til orustu slag. Tilbúin. Skipan. Já. Já. Hver er það? Ég timbursveit. Já. Já. Satt. Ég vil. Satt. Timbursveit. Ég vil. Já. Skip ækið fram. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég já. Nothing to do. I knew all my steps.
So cool to play today. I have no time to sleep, so I can stay here until 1.5. But for my last one, was a great game. Guys, if you don't follow me yet, I will share with you from YouTube my Twitch channel and from guys from Kiki as well. If you can follow me there, I appreciate. Let's see the last game. Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the Savannah, I'm coming home, Savannah. Tilbúin, timbursveit. Skip, ég samþykkt. Já, samþykkt, ég vil. Já, ég vil, samþykkt. Hver þar? Skip hann. Tilbúinn. Satt. Skipan timbursveit. Já, ég vil. Já, timbursveit. Veiðimaður. Hver þar? Veiðimaður. Timbursveit. Skipan. Já, timbursveit. Skipan. Timbursveit. Tilbúin. Grjótsveit. Já. Já, grjótsveinn. Hver þar? Samþykkt. Veiðimaður. Tilbúinn. Skip, já, ég vil. Til skipan, ég vil.
Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Hver er þar? Satt. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin, samþykkt. Grjótsveinn. Sjá. Ég samþykkt. Til skipan. Já. Ég vil samþykkt. Too closer. The woods. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Já, sjá. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Já, tilbúin. Ég vil. Já. Já, skipan. Já. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Skip. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Veiðimaður. Ég vil. Timbur. Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Satt. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Satt. Sjá. Skipa. Satt. Timbursveit. Til skipan. Hver er þar? Ég, já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Samsatt. Ég vil. Já.
Now I Já, won't samt commit ég vil. do the same mistake. Sjá. Já. I couldn't go for mythical age Samþykkt. because I didn't have the will for it. Você está pronto? Something. Ég vil. Oh, thank you very much for following me. I don't know who followed me Satt. because my phone is in the floor on charger, so Satt. I promise you when I finish this game I will say thank you. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég Now I say thank you, but I can't say your nickname. Já. Satt. Ég something. Satt. Já. Satt. Já. Ég vil. Satt. Já. Hver er þar? Tilbúið. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Satt. Skipan. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Satt. Já, ég, já, já, ég, satt, ég, samþykkt. Já, ég samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúið. Ég vil. Já. Samþykkt. Asa. Hver er þar? Já. Ég vil. Tilbúið. Skip. Já. Samþykkt. Já, til orustuslag, atrás, til já, til orustuslag, hver er þar, satt, atrás, tilbúið, ég vil, Tilbúin. Hver samþykkt? Fjósamaður. Yeah. Já. Grjótsveinn. Hver er það? Tilbúin? Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Hver er það? Já. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin? Skipan. Já. Já. Samþykkt. Ég, já, ég, já. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil.
Where are you? Where is the snake? Já. Samþykkt. Já, satt. Veiðimaður. Já. Tilbúið skip satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Til orustuslag. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Hver er þar? Já. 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 Skip. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Tilbúið. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Veiðimaður. Veiðimaður. Skipan. Já. Skip. Ég vil. Já. Satt. Já, satt. Tilbúið. Ég vil. Hver? Já. Sækið fram. Fyrst. Ég vil. Já. Skipa. Veiðimaður. Skip satt. Já. Satt. Ég vil. Já, timbursveit. Samþykkt. Tilbúið. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Til orustuslag. Samþykkt. Já. Ég satt. Skip. Já. Hver samþykkt? Ég vil. Skip sækið fram. Tilbúið. Satt. Til. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Grjótsveit. Skip. Já. Já. Hver er það? Já. Grjótsveit. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Skipan.
Tilbúin. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já, átrás. Atrás. Grjótsveit. Skipan. Já, ég Hver satt? Tilbúin. Hver er þar? Já, atrás. Skipan. Hver er ég vil? Tilbúin. Já, satt. Já. Hver er þar? Já, samþykkt. Ég satt. Já, Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Skip atrás. Samþykkt. Já. Já, skipan. Já. Satt. Já. Ég vil. Ég vil. Timbursveit. Hver er þar? Já. Til orustuslag. Tilbúin. Skip satt. Já. Já. Tilbúin. Skipan. Til atrás. Hver? Já. Ég vil tilbúin. Samþykkt. Skip satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Skip satt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skip. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Já. Já. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Hver er þar? Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt.
Tilbúin. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Skip. Já. Ég vil. Hver samþykkt? Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Til orustu atrás. Yeah, I was waiting. I live in this area here to attack us. Tilbúin. Ég vil. Hver það? Skipan. Já. Samþykkt. Skipan, ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég til orusturslag. Já. Já. Til orusturslag. Skipan. Tilbúin. Til. Já. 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 Samþykkt. Til orusturslag. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég sækir samþykkt. Já. Já. Skipi. Til satt. Til já. Fyrir það. Ég til atrás. Já. Skip. Sækir til atrás. Já. Samt til orusturslag. Skipper, já, samþykkt. Já. Til orð. Fyrir það. Já. Til já. Til orð. Atrás. Skipan. Skipan. Samþykkt. Skipan. Hver er það? Grjótsveinn. Ég vil. Til. Ég vil. Fyrir til orustu slag. Tilbúin. Skipan. Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Hver er það? Ég vil. Grjótsveit. Já, samt. Ég vil. Tilbúin. GG, guys. GG. Nice victory. Very difficult victory. But we played it so well. My mom. What the fuck, you guys?
Esse aí deu trabalho, hein, mano. Você é doido, velho. Caralho, velho. Pô, cansou, hein? Nós estamos como hoje aí. Let's see how is we are. Yes, we only won 2 games. 1, 2, 3, 5 defeats and I won 2. But it's too late. Not sure. Let's go for the next one. But without music, it's not good. I prefer to hear something. So listening. Hey guys, from the YouTube channel, don't forget to like our live stream. You can help us donating with a super chat. On Kick you can be a member. And Twitch channel have a different way to help our live stream. You can give your Prime Video for free. You can just follow us. Let me check who followed. Oh, Queen, thank you very much for following. I didn't. And a história. A Vitória. Tamo junto, Artória. Vamos que vamos. I need to search for a game. I found it. I played very well last match. I don't know how, but I got very good ideas. And our arm was too fucking strong. It was heavy infantry and Japanese. Skipan, veiðimaður. Skipan samþykkt. Hver er það? Ég vil, já, satt. Veiðimaður. Tilbúinn í grjótsveinn. Já, grjótsveinn. Tilbúinn, satt. Já, ég vil. Til skipan samþykkt. Tilbúinn, veiðimaður. Skipan, já. Hver er ég veiðimaður, veiðimaður. Satt. Já, samþykkt, veiðimaður. Tilbúinn, satt. Já, ég vil. Tilbúinn, já. Ég vil satt, timbursveinn. Til skipan samþykkt. Já, tilbúinn. Já, satt. Ég vil satt. Ég vil satt. Ég vil. Hver er þar? Til skipan satt. Samþykkt. Skipan, ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Ég samþykkt. Ég vil.
Satt. Ég vil. Satt. Skipan. Veiðimaður. Hver er það? Samþykkt. Já, veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. That's hard. Long time I don't beat the Japanese. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég samþykkt. Skipan. Satt. Til já. Ég vil. Tilbú. Já. Timbursveinn. Satt. Ég vil. Tilbú. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Grjótsveinn. Já, skipan. Ég vil. Já, satt. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Timbursveinn. Já, satt. Samþykkt. Já, ég satt. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Satt. Já, timbursveit. Já. Satt. Samþykkt. Satt, ég vil. Hver er þar? Skipan. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Skipan. Hver er þar? Já, til og samt til satt. Skipan samt hver ég vil. Atrás. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég samþykkt. Satt. Já. Ég samþykkt. Skipan. Ég satt. Samt. Tilbúin. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver er þar? Já. Ég vil. Tilbúin.
Ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Satt. Samþykkt. Já, satt. Já. Skipan. Tilbúin. Til orustu slag. Já. Atrás. Já, sækið fram. Skipan, hver er það? Tilbúinn? Hver er það? Grjótsveinn. Tilbúinn. Hver ég vil. Já. Satt, já. Skipan. Samþykkt. Satt. Já. Já. Ég vil. Satt. Já. Já. Skipan. Ég samþykkt. Já, ég vil. Fyrst ég vil. Satt. Já. Til ég vil. Atrás. Já. Já. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Satt. Ég vil. Tilbúinn. Já. Atrás. Já. Já. Tilbú. Til orustu slag. Skýrsa. Skip. Hver tilbú. Skipan. Hver er þar? Ég timbursveinn. Já, grjótsveinn. Ég vil. Samþykkt. Já, já. Ég samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já, ég vil. Já. Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúinn. Veiðimaður. Já, samsatt. Ég vil. Hver er já, samþykkt. Já, ég vil. Tilbú samþykkt. Grjótsveinn. Tilbúinn. Já. Skipan. Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Já, satt. Já, ég vil. Skip samþykkt. Samþykkt. Já, já. Ég samþykkt. Tilbúin samþykkt. Ég vil fjósamaður. Tilbúinn. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Til orusturslag. Ég vil. Tilbúinn. Já. Sæki. Já. Tilbúin. Hver er ég vil? Já. Skipan. Satt. Já, já. Hver er þar? Já. Til orustu slag. Já. Já, samþykkt. Já. Já. Til orusturslag. Til já. Ég vil. Til já. Atrás. Skip. Já. Ég satt. Skip. Ég tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Til ég vil. Hver er þar? Já. Já, satt. Ég samþykkt. Já, satt. Ég vil. Satt. Skip. Já. Samsatt. Já, já. Tilbúinn. Ég vil. Til já. Ég já. Samþykkt. Satt. Já. Tilbú. Ég vil. Satt. Hver samþykkt. Já, satt. Já, ég samþykkt. Tilbúin. Já, ég satt. Samþykkt. Já. Já, já.
Já, sækið fram. Já, ég vil. Skip til orðs. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan, já. Samþykkt, já. Tilbúin. Já, ég vil. Ég vil. Satt. Atrás. Já, já, samþykkt. Já, ég tilbúin. Já, já. Skip, samþykkt. Atrás. Já, samþykkt. Já. Ég Já, já. Ég vil, já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Hver samþykkt, já. Samþykkt. Já, já, samþykkt. Ég, já, til atrás. Tilbúin. Já, já. Satt. Skip, sækið, já, til að sækið fram. Tilbúin. Ég vil, já. Samþykkt. Ég vil. Já, tilbúin. Ég sækið fram. Já, ég vil. Til atrás. Já, sækið fram. Já. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin, já. Ég tilbúin. Já, til atrás. Sækið til tilbúin. Já, sækið fram. Til að, já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skip, já. Sækið orðstöðslag. Skip. Tilbúin. Já. Atrás. Sækið fram. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já, skip fjósamaður. Tilbúin, já. Samþykkt. Ég vil. Já, til samþykkt. Ég sækið fram. Tilbúin. Skipan. Já. Já, atrás. Tilbúin. Já, skip. Tilbúin, samþykkt. Já. Fjósamaður. Já, timbursveit. Já, ég vil. Sækið fram. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Til að, já. Ég vil. Hver þar? Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já, sækið fram. Samþykkt. Tilbúin. Skip. Ég vil. Já, ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Ég veiðimaður. Já, ég vil. Skip. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Til orðstöðslag. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skip. Já. Tilbúin. Atrás. Skip. Já, ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Já, ég samþykkt. Já, samþykkt.
Skip. Já. Sa. Tilbúin. Ég vil. Yeah, guys, over 4 hour live stream. Long time. It's okay. Guys, I would like to say thank you for watching us. And I hope to see you next time. And if you like my content, you can also be a member, you can follow us, you can tip. I'm trying to improve my charm and my microphone. And for a fine microphone will be great for myself if I got that. So I'm not in a hurry, but if you can send any amount, I'll be very, very happy. I see you next time, guys. Pega a pilantra. Tem que pegar mesmo, né, Jardim? Dá uma pegada bem gostosa aqui mesmo. Esses cuzão aí que ficam querendo hypar aí, né? Hoje teve bastante desses. Pegar um diplominha aí com os mentores. Faz parte, né? Isso aí. E até a próxima live. Vou me despedindo aí da galera do... Let's see. Diane, let me get my fucking elo, bro. Just He's leave me alone. angry. Everybody wants. But it does a funny live. See you next time, guys. A good for the training, mate. I would just say to you, wait for the raid, and that's it. Not many raiders, and I see you guys from YouTube.